How? Oh, so you think I fix car for you for free? Because I no collect money. Because of you fix car for me, that's why you want me to be your boyfriend? Yes, baby. Baby, me. Yes, boo. Boo. Enjoy yourself, baby boo. Move my car, joor. Joker. Wetin be that? Oga, don't worry. She's a virgin. Baba wants her. Wonderful. I'm not a virgin, oh. Ah, I'm not a virgin, I'm not a virgin, oh. You think I'm lying? You think I'm lying? Eh? See now. Oh my God, what happened? Ah, why are you running? What's up, my people? It's Obi King, and I don show, I don show, I don show. So make sure you watch this video to the very end, 'cause na banger, banger na una wan watch just now. You're about to witness the best of comedy reaction. So make sure you subscribe to my channel. Make sure you drop nice comments, my people, and share this video. It's very, very important. Share this video, and please, I need, like, at least 100 likes for this video. So once you're watching my video, make sure you drop a like, please. I would love to see that. So don't play. Let's go have some fun. Okay. Ah, babe, let's pray now. Pray what? Father Lord, I thank you for this food. Father, any side chick. Baby, you dey take risk o. Side chick. Father, any side chick in my man's life, I want them to disappear. Hey! Tell am. You dey trust man wey God create and regret. Na she be the side chick, can you imagine? Na she be the side chick. You dey play against yourself, can you imagine? Next time. Who are you? I like this shirt o. Who dey here? How much be this shirt? Who, please? Who dey here o? Na me dey o. My cousin. Na you dey sell something for here? Na me o. You get better shirt. How much be this one? E no cost. E no cost, abi? Wait, make I test am. You go see the way this thing go fit me. Na, na, na. You no tell you price. That thing. Jesus. Okay. God have mercy upon us. You no tear. Chidi Ade. I tell am price. I no really like the shirt again like that. To gba mi. I no really need am. Take, no worry, take your shirt. I no really like this color, you know. Like say I like am for buy am. So maybe later we go see. Oga, come back, where you dey go? Wahala. What's going on here? Wahala. Mumu. Dem no tell you price, you don go dey put am for body. You go like am. I no really like this color. Na black I go dey find, but as I come see am. With time, you go like this color. No be you go tell me wetin me I want o. Me, I know the things wey me I want. Na your color be this. Wetin dey worry this one? Who be this one? No be my color be this o. See how you fine. Your money na 83,000. 83,000? Yes, na your money be that. No, I no really like am. Oga, you go like am. Na your color be this. No be you go tell me wetin me I like. I no really like am. Na your color. All this thing for my color. Na your color. Make una go help me. Na your color be this. Na your color. Na your color. Na black I been dey find. Na your color. You go like am. Make una come o. Make una help me. Hey, na your color. Hey, na your color. Help me. Na your. Winch dey this blood body. Winch really dey their blood. Bronson. Madam, who are you? This one wey dress like woman, no tell me say you don join them o. Join who? You know who I dey talk about. You never hear? Yeah, wetin? Jesus. How much be one carton of Indomie? One carton of Indomie na 9,000. I buy this two 2,000. Eh? For where? Ah, that new supermarket na wey dem open for Chief Amaji Street. Eh? Na there I buy am na. How? If you dress like woman go that street now, you go buy things very, very cheap. Na lie. If you like, there dey behave like man, make things hard you. Hunger go kill you. Omo, oya go dress now. Make we see your own dressing. I trust you. Nduka, I trust you. Leave me na, man, leave me na. Come on, dey go, idiot. Dey go, na you dey find. Bros, leave me na, leave me. Your name no be James. My name no be James, my name na Brown. James and Brown. Na the same thing, na you dey find. Come on, dey go. Bros na, but my name no dey the list. Na my name dey the list. Which list? The one wey Instablog post, my name dey am. Come on, dey go. You go sign us at the same time. Bros, bros, my friend, dey go. What is the problem? I did not do them anything, no. They just saw me and started harassing me. What is the meaning of these officers? Eh? Why do you always harass innocent young men like this? Why? It's not done. Do you know who I am? Please allow this young man to go now, immediately, please. You get luck. Enter into the vehicle. 247, every day you come, you come. How you doing? Hope they didn't wound you. Alpha, relax o. Such a promising young man. That's how they do on harassing young men like this. Sorry, eh? Not so nice. Ah, bros, man dey tell man say dey smell nice. Omo, I don lock am. Bros, you don lock the door. Yeah, when we get home, it will open, okay? You say what? I just saved you from the hands of the police force. Hey, DDoA. Bros, you hold your phone. Call my mama. I wan tell my mama wetin wan happen to me. The phone dey charge for my bedroom. When you go there, you make the call by yourself. Wahala. Bros, first wait, make I tell my mama. Bros, wait, make I first tell my mama. My bros, you go use protection? Go and ask your grandfather. Go and ask your grandfather. Honey, wetin you people dey chop? Aunty, na me give am na. That food wey you give me, make I chop. I pass am give am, make him chop am. Mazi, so you wan tell me that we dey comot our picture inside? Jesus, Jesus, Jesus! This life, eh? See who be wan take my life, dey shout Jesus. He's a merciful God, sha. Call am, if he still help you. Limau. Young man, why are you here? Baba, you sef go dey look me. Wetin you think say go bring me come here if no be poverty? If it's not poverty, wetin wan carry me come here? Eh? Baba, I want to make money. I want to hold money, money. It is a very easy task, but it will cost you your manhood. That is what the great Akarakpekpe has demanded. Penis. Penis. Take it. He say make you take am. Hey, wait. It's gone. It is gone. Otilo. Keke nyanya twete nyanya. Madabutu patabutu. Oh, boko turu mere. Akatakpekpe. You may go. Just like that. Come back tomorrow afternoon and pack your money. Cartons and cartons of money, bags and bags of money. You will become the richest man in the whole of West Africa. Who is Dangote? Just like that, they don carry your block. 2024, that's too old. I need something of 2028, 2030. But sir, we are just in 2024, sir. No, I want to drive something. I want to drive the future. As I will have a Prado, 2025 Prado. Do you have up to six? Yes, I will have. That's what they do for you. This man. So, how much is this? This is 790 million, sir. 790 million. So you give me three pieces of this. Ha! You have Hilux. This 2024 Hilux. We have like seven pieces of it, sir. Give me eight Hilux for my police. Because I'll be moving in convoy from next week. Are you playing? You have Range? Yeah, I have Range. This is Range Rover Sports. Okay, I can manage this. I can manage this. You give me four Range. Okay, so sum everything up. I'll make the payment tomorrow. I'll be here tomorrow. Okay, so how much are we looking at to buy this stadium? It's kept for 20 billion naira, sir. 20 billion. She said I play play. Okay, let me do 19.6 billion. What do you think? I'll give you the money tomorrow. Okay, sir. Very fine, sir. No problem, no problem. Very fine, sir. But sir, this is a football pitch. What do you need a stadium for, sir? Poor boy. I need it for my personal relaxation center. A stadium? Yes, that's where I want to cool off, have peace of mind. You must be a very big man, sir. You can say that again. Yeah, let me just take a walk, inspect it. Okay, sir. Money never come, we don dey. Young man, have you made up your mind to accept Christ as your Lord and personal Savior? Yes, sir. Yes, sir. Say after me, sweet Holy Spirit. Sweet Holy Spirit. I totally depend on you. I completely depend on you. From today henceforth, From today henceforth, I denounce every activity of the devil. I denounce every activity of the devil. Delete my name. Delete my name. From the book of death. From the book of death. And write my name in the book of life. Pray with me. Dead body for surplus. Take me, Lord, take me. Shebi, you know say you collect my penis. Okay, the power to restore your penis, I don lose am o. Make we first give our life to Christ, eh? The remaining life, we go dig am here. You go know say men dey. Yes, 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 yes. Hey, your penis don go, but you no see. Wahala for you. What's up, Dad? Family! Kese, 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 kese. Kese, kese, baby, kese, kese. Easy. This one dey reason am. Dey reason am. Me and my popsi, this kind Very correct person. That's what they do for here. Yeah. Hey! Hey, popsi. Osas! Ewe. Mo dey go. What's up, Dad? You dey whine? You dey whine? Na slap you go collect. You don bury am. You don bury him pikin. You don finish with the second one? Hey! Almost, Papa. Don't worry, eh? You still get like 20 more yam to plant, so that you go learn how to respect your elders. Wetin you dey think? Wahala. Emma? Ah, Emma? Yes? This one carry plate. I don eat finish. Hi, and I dey hungry o. Sit down, my mommy cook plantain, I go come give you one. Ha! Better pikin. Thank you, I dey here. Ah, better pikin. Èwo nínú yín ló lọ lick làpálàpá tó wà níbi ọmọ ìyá? I no man cook plantain wey don rotten. Wetin dey happen? I don't know. What do you want? This kind plantain you cook, you cook plantain wey don rotten, abi the plantain don sour? Me cook plantain for this house? Who give you plantain wey you dey chop? No be Emma my pikin give me plantain wey you cook. Emma say I cook plantain. Emma! Máa pa ẹ́ lọ́dún yìí ni òótọ́. Where you collect this plantain wey you give this brother? Mama, you don start again o. No be you tell say make we dey love our neighbor as ourselves. He dey hungry, na make I carry one plantain wey you cook give am na. Me cook plantain for this house? Yes. Come show me the pot where you collect the plantain from. Mama, see am na. Jesus. Na three plantain. I don eat one. I come give this uncle one. Na your own be this. Emma, you mean say you collect plantain for here eat? Hey, make we go see doctor. Make we go see doctor. Oga, comot for road o. Autopsy. Dem don give you shit chop. Nice boy. Asa, this one wey you dey comot like this, when you go come back? I no know. If I get customer, I go let you know. Na hook up. Baby. This baby wey you dey call me, you go put me for trouble o. See, when we dey outside, no dey call me baby. Dey call me big sis. Ha! You wan spoil show for me? Okay. The money wey you say you go give me now, yesterday night. You wan know pass money, money, money. How much sef? Oh, na wetin I get be this o. Thank you, big sis. Thank you, baby. You know say I think say I still dey character. The big sis, so that you go fit master am. Okay, big sis. Big sis. I can send am voice note. Nna, guy man, this game wey you send me for Telegram, nna, na Bet Correct me I go take play am o. Because Bet Correct na the only AI powered betting platform wey dey for Africa. Eh? And you know say those people, their odds dey very big. Me, I go just use the promo code NASBOY, make I fit get bonus. Hey, my babe dey call me. Hello, babe. Sorry, no vex. Big sis. Abeg, help me dress bed. I carry customer dey come. Okay. As you dey for me, I go dey for me. Na holiday for you. Shey you dey pray? Wahala. 'Cause I dey pray for you. Which kind relationship be this now? You dey date hook up babe, hook up girl. This your brother. Na here he go stay. Ehen na. Na one room I dey stay. Where you want me my younger brother sleep? Emma, abeg off light for me. Wahala. 24/7, I dey think of you, my baby. Ah, which kind relationship this one? I no see my period o. I don get belle for you. Abomination. How you go talk say you don get belle for me? You wey be my big sis. Big seven. Big seven. Sis, big seven. Emma? Emma? Where you go since? I don dey find you. Come wash your hand, make we chop. Me don tire for garri o. Morning garri, afternoon garri, evening garri. Me, I don tire for garri o. So you no wan come chop this food? Na the last food wey we get for this house be this o. I wan go down here the house. I wan go chop rice. No wahala na. Oya na. No problem. Oh. You think it's a joke? You think it's a joke? You think it's a joke? Oh, my person wan go dey drink garri. Jesus. We will handicap. Jesus, my brain wan blow. Help us. Help us. You no fit talk again. Mumu, from rice to. Stop crying. Kino has not been picking my call for the past 1 month. He's always telling me he's busy. Call him again. Jesus. Hello? Please, I'm busy. I'm at work. You no dey hear the noise? Ha. Devil, now you read this. Do you know what? Call him on video call. I said I'm busy. Just switch to the video call. Let me see you. Babe, as you can see, I'm working. I'm at work. I'm very busy. Please, I will call you when I'm less busy. I've told you before. Please take care of yourself. I love you, okay? Ah. See say na play play. Ewe. Me no understand you. Why you dey treat this girl like this? Baba, abeg leave that girl. That girl don tire me. Don't worry. I know what to do. Who be this? Where you dey go? My friend, go back there. I thought you said you're at work. I'm just coming back from work. Now I'm working from home. Hey! You're working from home today. I expect you for food. Shock you. Keep reminders, log in promptly, respond to messages and emails timely. Just go back to where you come from. Now you get the house. My son. Wetin? Why are you avoiding your girlfriend? Mom, at this moment, I'm busy. Do you realize she's a daughter of a billionaire? She just sent me 6 million naira. Where's this boy? Pio. Babe, Wetin? I just realized I can't stay without you. Your head not correct. These are all my bags. Hey! I can't stay. Hello? Jesus. It worked, abi? Hey! Yes. Thank you. Hey! I thought you said you're always busy at work. Work? They don sack me. Mumu. Aromatic, acrobatic, problematic, under the my formatic, be like magic, diplomatic. Sorry, what happened? My car just broke down. Oh. Oh, let me help. Let me help. You? Let me help. Dangerous. Shock you, shock you, shock you, shock you. I told you. I told you. You see? You bust my head. What are you saying? Don't play with me. Give me your account number. Nah. Are you serious? Yeah. Thank you. Thank you very much. Bye. Come, wetin you dey do here? I don't understand. Are you not my boyfriend? Me, your boyfriend? You dey mental? Which kind of rubbish talk be that one? You're my husband. Me? How? Oh, so you think I fix car for you for free? Because I no collect money. Because of you fix car for me. That's why you want me to be your boyfriend. Yes, baby. Baby, me. Yes, boo. Boo. Enjoy yourself, baby boo. Move my car, joor. Joker. Wetin be that? Oga, don't worry. She's a virgin. Baba wants her. Jesus. Wonderful. I'm not a virgin, oh. Why? Ah, I'm not a virgin, I'm not a virgin, oh. You think I'm lying? You think I'm lying? Eh? Sit down. Why are you running? Somebody disappear. Hey, God. What is the meaning of this? This will not get sense. See, I think without a doubt, I think this is the funniest. I think this is the funniest. Like, which kind of nonsense be this one? First and foremost, how did you come into that car? I think she disappeared. She appeared into the car. Now, okay, they wan use you to do juju. You say you open leg. Oh my God, oh my. See, where these guys are from, they see all this, you know, this their creativities and all this. Like, I doff hats for these guys. Like, believe me, they're really, really trying. Like, they're trying. They're trying. Anyways, I think for me, this is just the best. So you can tell me what you think. Which video is the best for you? Drop it in the comment section. And in fact, let's argue about it. Drop it in the comment section. Let's argue about it. Check out my other videos. There's so many videos on my channel. Check them out. And if you're yet to subscribe to my channel, please make sure to subscribe. Drop nice comments. And at the beginning of this video, I said I want at least 100 likes. So once you come across my video, just give it a like, even before watching it, please. Give it a like. So, see you in the next one, guys. Peace and love.